Aha ma naeng murukna tu babi i ate. Umbaen na tubu niatna naeng mamusnahon i. Tung aha ma naeng jatonan ni i dibaen babi i ate. Umbaen na tubu idena naeng mamusnahon i dohot mambasmi i. Nai aha do naeng imana dilokloklok babi. Nai aha do naeng imana diberaki, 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 diberaki. Manang na nai aha do naeng imana digariang. Ai umbaen na songon i dendamna tu babi i. Naeng musnahononna ma ninna hape babi i. Ai so boto na aha sala ni babi i tu imana. Ai so boto na aha dendamna tu babi i. Alai ingkon tubu ma niat ni imana mambasmi i. Molo nga tuntas nuaeng rencanana on, idena on, naeng mambasmi i. Sogot naeng aha ma muse idena ate. Begu ni aha ma naeng na mansombut tu totokna i ate. Molo tung tarmuruk nian imana tu jolma manang na tu halak Batak i, boasa ma nian gabe tu babi panombosanna? Boasa ma gabe tu babi pelampiasanna? Ai so diboto babi i aha na masa. So diboto babi i aha na terjadi. Molo tung na marsahit pe nian babi i, solusi ma nian dilului. Obat ma nian dilului. Boha ma nang menyebar penyakit i. I do nian siluluanna. On gabe jalan pintas do dibuat imana. Naeng membasmi, naeng memusnahkan.